Cześć. No cześć, siema, ja cię skądś kojarzę, koleżko. Skąd? Ty jesteś tatuatorem, nie? Nie, w strip clubie pracuję. Ale tak serio? No. Nie ma takich. Jak nie? Babki nie chodzą na to, żeby chłopy mi tańczyły. Chip and Dayson jestem. Nie, babki nie chodzą na takie coś. Jak nie? No nie chodzą. Przecież ostatnia afera była. Z czym? No z tymi babkami w demonie. W jakim demonie, kurwa? W klubie murzyny tańczyły. Serio? Ale to w Polsce? Mm? Czego to nie zrobią Polki? Wytulała się z murzynem, a na palcu obrączka. No. Ja cię skądś kojarzę. Nie. Ja cię No i oglądam od dzieciaka. Ja ciebie też od dzieciaka. No nie spodziewałem się, że tak zrobisz, nie? I już piszą, i już banują. Nie, no nie zreportują cię przecież, nie dostaniesz bana. No wiem, Mówimy ale się. obrażają mnie. Kurwy jebane. Ale to już wszystkich obrażają, mnie też, kurwa, mnie też. Dobra, No. trzymaj się. Trzymaj się ją. Yo.